Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Teẓram yakan tebda-d xalti Lwiza tamacahut n tfunast igujilen, niwi-d aḥric amenzu. Ass-agi nerza-d ɣur-s daɣen beddemma i wakken ad ɣ-d-tkemmel aḥric aneggaru n tmacahut-agi, tafunast igujilen. Azul fell-am a xalti Lwiza. Azul, lɛeslama ula kemm, ad nkemmel i tmacahut-nni. Lḥemdullah mi d-tusiḍ. Niweḍ-d ar tmacahut-nni, mi iruḥ, mi tenna tmeṭṭut-nni ad tnez tfunast deg yemma-tsen. Ad tnez tfunast deg yemma-tsen. Tekker tɛedda, yiwi-tt ar ssuq. Yiwi-tt ar ssuq. Yiweḍ yeqqar-as: "Wa ara yaɣen tafunast igujilen? Wa ara yaɣen tafunast igujilen?" Ɛeddan qqaren-as: "A ɣ-imneɛ Rebbi igujilen." Akken llan qqaren-as: "A ɣ-imneɛ Rebbi igujilen." Qqaren-as: "A ɣ-imneɛ Rebbi igujilen." Yekker almi d azekka-nni, tenna-yas: "Ass-agi ad tuɣal. Ala tuɣalin ad tuɣal." Arrac msakit ferḥen. Ferḥen. Ɛeddan, tenna-yas ad tuɣal. Tɛedda tuɣal, yerra-tt. Tɛedda tedda tetbeɛ-it. Netta yiweḍ kan ar ssuq: "Wa ara yaɣen tafunast igujilen?" Nettat tenṭeq-d sufella. Tenna-yas: "Cri terbeḥ ya ḥlili." Netta yuɛa-tt, umɣar-nnes yuɛa-tt, ha yeqqar-as: "Ha tecri terbeḥ ya ḥlili. Ha tecri terbeḥ ya ḥlili." Semḥi kan a xalti Lwiza, dagi am d-gezmeɣ awal, awal-im d tamment akken qqaren. Wagi d awal n taɛrabt ikcem-d akka di tmacahut seg zik-nni, neɣ? Ikcem-d, akka i tt-id-qqaren lejdud. Wellah ar akka. Twehmeḍ, tekcem-d taɛrabt. Wellah ar akka. Ɣur-m ihi, kemmel awal. Akka i t-id-tenna yemma, nniɣ-am, ɛedda uɣen-tt, gren-d uɣen-tt, uɣen-tt, zlan-tt, ruḥ akken, yuɣal-d umɣar-nni s axxam, arraw-is ttrun. Ɛeddan ttrun warrac-nni, taqcict d weqcic-nni, ttrun msakit, ttrun, ttrun, ttrun. Ɛeddan azekka-nni ruḥen daɣen tebren kan akken. Yelli-s-nni tefka-yas taḥbult n yirden, arrac-nni tefka-yasen taḥbult ugercal. Ɛeddan ad awḍen daɣen msakit ad tt-sersen, ad tt-ddmen aɣrum-nni-nsen, ad t-sersen s aẓebbuj. Nutni ad ɛeddin ad ttrun. Ad ttrun, ad ttrun alamma ɛyan. Azekka-nni ass-n ur ṭṭiḍen, ur ɛeddan ara ar yemma-tsen. Armi azekka-nni i daxel, ruḥen s azekka n yemma-tsen ttrun. Ɛedda, ssufeɣ-asen-ten ad tɣunan. Ɛeddan tteṭṭḍen. Ad ṭṭḍen, ad ṭṭḍen, ad ṭṭḍen, ad ṭṭḍen, ad ruḥen. Azekka-nni daɣen akken, sel azekka-nni akken. Ɛedda teggul-d yelli-s, tenna-yas: "Amek? Kemm ttakeɣ-am ayen lɛali, aɣrum n yirden, ttakeɣ-am ayen lɛali, nitni ṣeḥḥan, kemmini tḍeɛfeḍ." Tenna-yas: "A yemma," tenna-yas, "aɣrum-nni yessusun d taẓebbuj." Tenna-yas: "Nutni tteṭṭḍen deg uẓekka n yemma-tsen." Tenna-yas: "Akka," tenna-yas, "akka." Tenna-yas: "Ihi akken nexdem, ad nexdem." Nettat asmi i teṭṭeḍ ar tfunast-nni, tewwet-itt-id, tewwet-itt-id, tedreɣl-as tiṭ-is. Tekker tetbeɛ-iten ula ɣer yemma-tsen. Ɛeddan ṭṭḍen kfun ar yemma-tsen, armi ṭṭaxren, ɛedda nettat. Tɛedda teṭṭeḍ, fkant tiɣunam, fkant-as-d idammen. Tɛedda tusa-d, tenna-yas: "A yemma, nitni ṭṭḍen ayefk, nekkini aẓekka n yemma-tsen tessufeɣ-d snat tɣunam. Nitni ṭṭḍen ayefk, nekkini tefka-d idammen." Tenna-yas: "Akka." Tenna-yas i wergaz-nni, tenna-yas: "Ala aẓekka n yemma-tsen ara yerɣen, ara yerɣen." A tameṭṭut, amek akka, a tameṭṭut, tafunast n yemma-tsen tenza, ad rnuɣ aẓekka n yemma-tsen yerɣa. Amek? Tenna-yas: "Ala timerɣiwt ara yerɣ." Tettgalla deg-s, tettgalla deg-s, yerra armi d ass-n iruḥ. Yeddem licence, yerna zzalim-it, iruḥ. Yiweḍ yesmar-as i uẓekka-nni, yesserɣ-it, ruḥ akkin. Ɛeddan warrac-nni, ruḥen daɣen, ruḥen daɣen, msakit ttrun, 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 ttrun. Ula ayen ulac acu ara ṭṭḍen. Uɣalen s axxam, ɛeddan nsan azekka-nni bernen. Daɣen-nni ɛeddan ttrun, daɣen ttrun, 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 uɣalen ruḥen. Tekker teqcict-nni, tenna-yas: "A gma," tenna-yas, "tafunast n yemma-tneɣ tenza, aẓekka n yemma-tneɣ yerɣa, tura a gma yyaɣ ad nruḥ." Ɛeddan ruḥen. Ɛeddan tteddun, tteddun tamurt, takka-ten tmurt, tamurt. Ad awḍen ar yiwet n tmurt, iniswen. Daɣen ɛawden tayeḍnin, mkul wa amek tt-id-yeqqar, wa yeqqar-d ttessen iɛejmiyen, wa yeqqar-d, nekkni akka i tt-id-neqqar. Nekkni d azerzer-agi kan. Nekkni d izerzer. Ɛeddan tteddun, ttessen taliwin, tala, ad rnun tayeḍ, tala, ad rnun tayeḍ, almi d tis tlata-nni. Tekker mlalen yiwen, tenna-yas: "Nnaɣ a gma, neffud." Ini-as: "A weltma," ini-as, "tala tamezwarut teswa-t, ma d tis snat d tala izerzren. Win yeswan deg-wen ad yuɣal d izerzer." Ɛeddan iwḍen ar tala-nni, swan, ssarden. Ɛeddan ruḥen armi d tis tlata-nni. Tɛedda, yenna-yas gma-s-nni: "A weltma, Ɛica, a weltma," yenna-yas, "ad sweɣ." Yenna-yas: "Ala a gma, d tala izerzren. Ma teswiḍ ay txedɛeḍ, ad tuɣaleḍ d izerzer." Ddan, ddan, yenna-yas: "Ad sweɣ." Tenna-yas: "Ala a gma, akk dagi, aman yellan dagi, akk ad tesweḍ, ad tuɣaleḍ d izerzer." Ad yeddu, ad yeddu, ad s-yini: "Ad sweɣ." Tenna-yas: "Ala a gma." Armi d yiwet tikkelt ixulef-as. Ixulef-as, iɛedda ar yiwen umḍiq yeswa. Iɛedda yeswa, yuɣal d izerzer. Ruḥ, tɛedda tettru, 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 tettru. Ruḥen. Armi tteddun, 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 armi d yiwet n taddart. Kkren ufan tala. Tala-nni tesɛa ttejra. Ɛeddan iwḍen ar tala-nni. Ɛeddan swan, ssarden, swan. Ɛeddan nettat meskint tuli ar tecbubt n ttejra-nni. Gma-s yettɣimi ar lǧedra-nni n ttejra-nni. Akken, akken kan, akken d lebda, armi d yiwwas yusa-d umeksa n sselṭan ad yessu aɛawdiw. Iɛedda ad idemmer aɛawdiw-nni ad yessu, ad iwexxer, ad idemmer aɛawdiw-nni ad yessu, ad iwexxer, yugi ad yessu. Iɛedda yeṭṭal, yeṭṭal ar ttejra-nni d asawen, yuɛa tili n teqcict-nni texma-d di tala. Yugi ad yessu. Iɛedda yusa-d, ini-as a sselṭan, ini-as d acu? Ini-as atan tala-nni-inek tella lexliqa sufella n ttejra, yugi aɛawdiw-ik ad yessu. Tura, amek ara nexdem? Iɛedda iruḥ sselṭan. Yewweḍ, a lexliqa, nettat mḥal Ṛebbi i tt-ixelqen. A lexliqa, a yelli ers-d. Tenna-yas ur ttrusuɣ ara. Tenna-yas ruḥ ad isahel Ṛebbi. Ers-d a yelli ad kem-nseqsi. Tenna-yas ur yi-steqsay ara. Ers-d a yelli d acu tebɣiḍ? Tenna-yas ur yi-d-hedder ara. Tugi akk, tenna-yas lexliqa i k-yecban i yi-yecban. Iɛedda iruḥ, iruḥ yewwi-d, iruḥ ɣer umɣar azemni, icawer-it, yenna-yas amek ara nexdem, yella waya, yella waya. Yenna-yas amek ara txedmeḍ, yenna-yas awi settut, ad terr iman-is d taderɣalt. Yenna-yas ad teqleb imsisker, ad teqleb tarbut, ad tettnawal akken ad d-ires ɣur-s. Tɛedda truḥ settut, iwin settut, tɛedda teqleb tarbut, teqleb imsisker, teqleb iniyen, tecɛel lɛafya, seg usufella n tarbut-nni. Tɛedda meskint tuɛa-tt-id sufella, teṭṭilli, teṭṭilli, ters-d. Ters-d, tenna-yas: "A yemma tamɣart, mačči akka." Tenna-yas: "Neɣ a yelli taɛebbuḍt ers-d, neɣ a yelli dderɣleɣ ur ttaɛuɣ ara, ers-d a yelli." Tɛedda ters-d, teqleb-as tarbut, teqleb-as imsisker-nni, tɛedda tesbezg-as aɣrum-nni. Nettat akken, nettat txeddem, nettat tekkat-as imesmaren i tqendurt-is. Armi tɛedda ad tekker, tɛedda ad tekker, nniɣ-d ṭṭfen-tt. Ṭṭfen-tt. Tenna-yas: "A lexliqa yelli, d acu-ken?" Tenna-yas d lexliqa am kunwi, am nekk. Teḥka-yasen-d akk, tenna-yas: "Yemma akka, baba akka, ṭṭut n baba txemmeɣ akka, txemmeɣ akka," armi d-yewweḍ ar wannect-a. Tenna-yas tura, wagi d gma, yella am nekk d gma, yeswa akk tala izerzer, yuɣal d izerzer. Iɛedda sselṭan-nni, yenna-yas: "Ihi, ḥeqq lɛahd, s lɛahda, ar kem-awiɣ s axxam-iw, ar tiliḍ am nekk, am uxxam-iw, ad nẓer acu ara nexdem." Yiwi-tt, yiwi-tt sselṭan, nettat mbeḥr Ṛebbi i tt-ixelqen. Iɛedda sselṭan-nni yiwi-tt, yuɣ-itt, ixdem tameɣra, iseddeq, ixdem tameɣra i taddart, kulci. Iɛedda yeqqim. Armi ɛeddan wussan, ɛeddan wussan. Tɛedda tenna-yas: "I tɛahdeḍ, i tefkeḍ lemɛahda, izerzer u yemma. Anda ččiɣ ad yečč, anda ṭṭseɣ ad yeṭṭes, anda akken lliɣ ara yiliɣ, di lḥerma lliɣ ara yili gma." Iɛuhed-itt. Aruḥ. Akken, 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 almi d ass-n. Iɛedda baba-s-nni yeffeɣ-d d amattar. Yettettar meskin. Yettettar tamurt akkit i tmurt, almi d-ilḥeq ɣer yelli-s-nni, ar tewwurt-is. Iɛedda yessawal, yesqerbeb: "A ṭṭɛam a Ṛebbi." Tɛedda teffeɣ. Tenna-yas: "Acu tettawiḍ?" Yenna-yas: "Neɣ a yelli efk-iyi-d ayen yellan." Tɛedda teḥsen-it, teɛqel-it d baba-s. Tenna-yas: "Ihi, ad terjuḍ cwiṭ, ay amɣar?" Yenna-yas: "Ad rjuɣ." Tɛedda truḥ, teɛqel-it d baba-s. Tuɛa-t amek yuɣal baba-s, yuɣal d amattar. Tɛedda truḥ, ma tegga tarɣaṭ n weɣrum, tɛedda teččur-itt d tilwizin. Teččur-itt d tilwizin n ddheb, terna-yas tayeḍ sufella, tegga-tt, twenneɛ-itt, terna-yas tayeḍ. Tekker tenna-yas, tenna-yas: "Ma d tagi?" Tenna-yas: "Ma d tagi, ečč-itt deg ubrid." Tenna-yas: "Ma d tagi, tesɛiḍ lwacul ay amɣar?" Yenna-yas: "Sɛiɣ a yelli." Yenna-yas: "Neɣ a yelli, sɛiɣ taqcict d weqcic ruḥen." Yenna-yas: "A yelli, ur iban ččan-ten lewḥuc, ur iban ruḥen a yelli. Ma d tameṭṭut taneggarut." Yenna-yas: "Nejla arraw-iw." Yenna-yas: "Tura tesɛa snat teqcicin." Ini-as tura ssufeɣ-iyi-d ad ḍelbeɣ tin n Rebbi. Tenna-yas ihi, tagi, tarɣaṭ-agi awi-tt s axxam-ik, ddem tarbut bḍu-tt. Tenna-yas ma d tagi, ečč-itt deg ubrid. Iɛedda iruḥ, armi yewweḍ s axxam. Ini-as nnaɣ a tameṭṭut, ini-as ffeɣ-d ɣur-i xira n lexliqa. Ini-as bḥal Rebbi tt-ixelqen di ddunit. Ini-as tefka-yi-d tarɣaṭ n uɣrum. Tagi tenna-yi-d bḍu-tt deg uxxam-ik, ma d tagi tenna-yi-d ečč-itt. Ini-as ɣur-k kan ad yelli-k. Ini-as nnaɣ a yelli anda ara afeɣ yelli, yelli ččan-tt lewḥuc, arraw-iw ččan-t, anida ara afeɣ arraw-iw? Ini-as ǧǧan, wa tagi d yelli-k cukkeɣ. Ini-as yelli a yelli ur tt-ufiɣ, ay teẓriḍ ur tt-ẓriɣ. Ɛedda ddem ṭṭarbut, tebḍa-tt kan. Ini-as nniɣ-ak d yelli-k. Yella wara k-d-ifken ddheb, yella wara k-d-ifken tilwizin n ddheb, ḥaca yelli-k. Teɣna-k-id. Nniɣ-as ɛla mubiya. Ar tawiḍ yelli. Ar tawiḍ yelli d Ɛica-iw ar ɣur-s. Ɛedda yiwet. Iruḥ ini-as nnaɣ a yelli, ɣer tewwurt-nni ini-as nnaɣ a yelli. Nnaɣ a ṣṣifa lɛali. Ini-as nnaɣ a yelli sɛiɣ tamcumt deg uxxam. Ini-as tefkiḍ-iyi a yelli tbuddeḍ-iyi. Tefkiḍ-iyi tarɣaṭ-nni n weɣrum. Ini-as tekkseḍ-iyi lḥif, ad kkseɣ lḥif ur tt-ttarraɣ ara. Ini-as ɛedda, tura atan tefka-yi-d yelli-s, tenna-yi ad tt-tawiḍ ar lexliqa i k-d-yefkan akka. Ini-as ihi, a baba, ihi nekk d yelli-k. Ini-as d yelli, ɛedda tger-as i Rebbi. Yeqqim teṭṭef-it, yensa, tbudd-it, tefka-yas-d kullec. Iruḥ ad teṭṭef tinna. Nettat nniya meskint tesɛa nniya, tɛedda teffer-itt. Ur tt-id-teskin ara i sselṭan. Tɛedda teqqim, qeddment nettat s tadist, akken, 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 almi d yiwwas. Tekker tɛedda, nni-as ya a weltma ad nruḥ ar tala, ad nruḥ ad nessired iceṭṭiḍen. Rwaḥ a weltma. Ɛedda jemɛent akk iceṭṭiḍen, ruḥent, sselṭan-nni yettef, yettruḥu. Ɛedda ruḥent, tiweḍ ar tala-nni, tessared akk iceṭṭiḍen. Ɛedda ixdem-d yiṭij. Ɛedda tsenned teqcict-nni. Ah, nni-as a weltma, axamcac-iw ad tsenned ɣur-i. Yah, tsenned ar tagi. Tɛedda teqqim, txeddem-as akka uqerruy-is. Armi tuɣ akka neṭqen allen-is, tḍegger-itt, tdemmer-itt. Tdemmer-itt, taqcict-nni, lbir-nni yesɛa tadekkant. Tadekkant-nni tella deg-s tlafsa. Tekker tella deg-s tlafsa. Tɛedda teqcict-nni, yessaweḍ-itt lqedra Rebbi ar tseddart-nni, talafsa-nni tezzi-yas i umgarḍ-is, aqerruy-is ar tasedda. Taqcict-nni teɣli ar dinna, tɛedda tesɛa sin warrac. Yiwen tsemma-yas Ḥsen, yiwen tsemma-yas Lḥusin. Teṭṭef-iten deg Rebbi-tt. Iɛedda imaren, nettat tuɣal-d s axxam. Asmi d-tusa, tɛedda tnawel, truḥ ɣer sselṭan-nni. Tameṭṭut, acu kem-yerran akka? Ayɣer akka tuɣal tukksa aberkan tbeddel ṣṣifa? Ah, nni-as ruḥ a mmi, nni-as d aman n tmurt-nwen i yi-ixedmen akka. Nni-as aman n tmurt-nneɣ? Tura, tout de suite? Nni-as d aman n tmurt-nwen. Netta yettxemmim. Ya tiṭ-im ɣer tedderɣelt, nni-as d taẓult n tmurt-nwen. Ini-as akka, ini-as akka. Nni-as izerzer wi yemma ad yemzel. Nni-as tessemsad tajenwitt. Nni-as ad teẓleḍ. Ini-as yak tɛuhdeḍ-iyi. Nni-as ala ad yemzel. Ah, netta yejbed-d ddifuwat, yettmuqul amek ara yexdem. Akken, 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 izerzer-nni meskin d lɛebd, yesla-yas kullec. Ad yekker kan ṣṣbeḥ, nettat ad tehder deg yiḍ, ad s-yesla akk ad iruḥ. Ad yaweḍ kan ar lbir-nni ad yebded. A Ɛica wlet yamma, wlet yamma. Izerzer wi yemma ad yemzel. Nni-as ruḥ, ruḥ a gma. Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w talafsa zzit yiri-w. Ad iruḥ. Azekka-nni daɣen deg yiḍ-nni kan ad s-tsel. Ad ddem tajenwitt ad tessemsad, ad s-teqqar, ad s-thedder. Daɣen ad d-yekker meskin ṣṣbeḥ kan ad iruḥ. Daɣen ad yaweḍ kan a Ɛica wlet yamma, wlet yamma. Izerzer wi yemma ad yemzel. Ini-as ruḥ, ruḥ a gma. Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w talafsa zzit yiri-w. Daɣen ad yuɣal meskin armi d ass-n, iɛedda yesla-yas ccix n taddart. Yekker iruḥ ad d-yini Allahu akbar, ayen-as Allahu ɛǧeb. Ɛeddan taddart akk tesla-yas. Ɛeddan ruḥen ɣer sselṭan, nnan-as, amek a sselṭan? Nnan-as, ass-agi ad ɣ-d-yini Allahu akbar. Ini-as, nniɣ-d Allahu ɛǧeb. Ini-as, amek ad neẓẓal akka? Ah, ini-as tura ma deg lebɣi-s i d-ixdem akka, ad s-kkseɣ aqerru. Iɛedda iruḥ ccix-nni, Ini-as a sselṭan. Ini-as izerzer-inek ihedder. Ini-as lḥaǧa tettarra-yi-d. Ini-as sliɣ-as, ruḥ ad iniɣ Allahu akbar, nniɣ-d Allahu aɛǧeb. Tma yewhem. Daya, wehmeɣ d acu lexliqa d-iheddren. Ini-as ɛerqen-iyi, ɛerq-iyi tẓallit. Iɛedda sselṭan-nni iruḥ, yekker-d, iruḥ ɣer ccix, yewwi-t-id. Ini-as amek ara nexdem? Ini-as acu ara txedmem? Ini-as ad tezlum ufrik iṣeḥḥan mliḥ, ad s-tekksem aglim, ad s-tekksem akk ijeɛbuben, ad teǧǧem afwad-nni kan. Ini-as ad tɛelqem sufella, ad d-tferḍem tala-nni. Ɛeddan ferḍen-d tala, zlan ufrik-nni, ɛeddan xedmen, ɛelqen-t-id, tɛedda tlafsa-nni. Tuɣa kan ufrik-nni teqleɛ sya. Tger aqerruy zdaxel tlafsa-nni, talafsa-nni teqleɛ aqerruy, tger zdaxel izimer-nni. Tɛedda tekkes-d akk iman aqerru, amgerḍ deg umgerḍ teqcict-nni. Tekcem zdaxel izimer, tekkes-d akk meskint imaren, ɛeddan ḍeggren-as tacebbakt. Sers-d arrac-nni deg sin, terna-d nettat, kksen-tt-id, iwin-tt-id, izerzer-nni meskin inṭeg, yusa-d s axxam, yefreḥ. Iɛedda imaren, ini-as sselṭan a tameṭṭut, ɛeddan iɛel tameɣra, iseddeq, almi kfan akk leɛbad. Acu kem-yuɣen a tameṭṭut? Acu yeḍran yid-m? Ini-as a sselṭan, nekk xedmeɣ ddihma ur teẓriḍ ara. Nekk tagi d weltma, d baba i tt-id-yiwin. Yella waya, temla-yas akk. Tenna-yas yiwi-tt-id baba. Tenna-yas ffreɣ-tt fell-ak. Tenna-yas nettat i yi-ixedmen akka. Amek ara s-txedmeḍ? Nettat asmi iɛedda baba-s, asmi iruḥ, yeẓra-tt truḥ, tɛedda tefka-yas aksum, tefka-yas kullec, tɛedda i tmeṭṭut-nni-ines. Ferḥen akk. Gren-d yiḍan, gren-d yimcac, gren-d lǧiran, tefreḥ s yelli-s-nni. Iɛedda yenna-yas amek ara s-nexdem i tagi? Yenna-yas amek ara s-txedmeḍ? Yenna-yas afus-is ad ferḍeɣ yesɛa leɣla, zlu-tt. Yenna-yas aḍar-is d iḍan-is ad t-xedmeɣ d inyan. Yenna-yas tiṭ-is d uksum-is ad ten-ceggɛeɣ i yemma-s d lehdiya. Tɛedda txedem-as akken akk. Tɛedda tefka-ten i umeksa-nni, yiwi-ten. Yaweḍ, yenna-yas ax a tamɣart, atan yelli-m ha-tt deg leɛli wis sebɛa. Atan tefka-yam-d lehdiya. Tɛedda teddem-d iman, ters-d aksum-nni n yelli-s. Yusa-d umc, tɛedda tefka-yasen i yimcac, tefka i yiḍan, tefka i lǧiran. Tefka-yas i yelli-s-nni, tefka-yas tiṭ-nni. Tɛedda tjerrem-itt akka. A yemma, tagi d tiṭ n Nanna Lalla Meḥruqa tečča yelli-s. Nni-as uqerruy-im, Nanna Mecca ha-tt akka di leɛli wis sebɛa. Umayna ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ-iyi-d lehdiya, aksum, ass-agi tceggeɛ-iyi-d, ass-agi Nanna Mecca. Uqerruy-im, kem-ikkes Rebbi kemmini. Daɣen, ad tejrem meskint ad tewwet, ad tejrem. Ay, ay, yemma, tagi d tiṭ n Nanna Lalla Meḥruqa tečča yelli-s. Armi d yiwet akken tekkes-as-tt-id. Tɛedda tṭal tiṭ-nni. Tufa-tt d tiṭ-nni n yelli-s. Ur tesɛi ara tiṭ, d taderɣalt. Teɛqel-itt. Xaṭer tewwet-itt tfunast. Tɛedda teɛqel-itt. Tɛedda iman tɣerred. Tessawel, tenna-yas i win ma fkiɣ tacriḥt d tefḍirt, ad d-yas ad yiru yid-i taswiɛt. Ɛeddan uzzlen-d akk leɛbad-nni. Uzzlen-d akk leɛbad ttrun. Iɛedda yuzzel-d umcic, yesmaɛu. Ini-as tefkiḍ-iyi ɛin keckuc, tenniḍ-iyi dheb ruḥ. Iɛedda umcic-nni yettru. Ay yusa-d weydi, ini-as tefkiḍ-iyi ɛin geḥguḥ, tenniḍ-iyi dheb ruḥ. Iɛedda d meskin yettru, usan-d akk leɛbad-nni ttrun. Tamacahut-iw lwad lwad. Ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad. Ncallah ad ken-teɛǧeb. Ma neɛreq, semḥet-aɣ. Bqaw ɛla xir. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Lwiza, s teɣzi leɛmer-im, ncallah. Tewwiḍ-aɣ ar teqdimin-agi, ay acek-itent, aḥuddu aḥunnu fell-am. Siwel-iyi-d tamacahut, am akken i tt-id-neqqar kul ass, d tamacahut i iḥerzen idles amaziɣ s tmucuha-agi i d-yeggran ɣer temɣarin, d timɣarin i iḥerzen ass-agi idles-nneɣ. Uklalent aṭas n tejmilin. Nessaram-akent teɣzi leɛmer. Taqbaylit yis-kent i d-teggra ass-agi. Am akken tt-id-yenna Lewnis Ayt Mengellat, zik wa yeqqar-itt i wa, ass-a di lkaɣeḍ, ufan-tt-id ineggura, mačči ad tt-id-afen ineggura. Ass-agi tamaziɣt tekcem likulat deg ddra n tmucuha-agi tḥerzemt akka. Ssarameɣ-akent, nniɣ-d, teɣzi n leɛmer. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, nessaram teɛǧeb-awen tmacahut-agi. Ma tebɣam timucuha nniḍen, ma tebɣam ad d-tuɣal xalti Lwiza tikkelt nniḍen, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yaweḍ awal amaziɣ rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.